lofa le paia le tapuaʻiga i lenei taeao sumaisoga iā aosoasoani ma faletua tatou tinā malōlō paia iā iga lotu tamā ma tinā matutua e o lava i alo ma fanau malo le soifua manuia faafeiloai foi ma faatalofa e tatou uso a malo aiga ua mai masani asiasi mai atunuu mamao faamoemoega o aiga viia le atua i avanoa ma laolao ma fai ona maua tatou tapuaʻi ai faafeiloai foi ma faatalofa i le tapuaʻiga le suga i le toeina ma le faletua laufioga le taitaifono o le Ekalesia ao lausuga talosaga itilā ma le faletua e aneta paia le Ekalesia i siutu salailua paia iā iga lotu ia ma so se faitaulaga i le galuega le talalelei lenei Aso Sa viia le atua ona o lenei taeao ma lenei aso ua maua e o maia se o tatou tapuaʻi atu i le atua whaamalosi mai e whaamalolosi i tātou ona o lo tātou nuu ma ai lo tātou watua ai e whaia ele ali i le mea e whina ngalo i ai o ia. Be strong and let us fight bravely for our people and the cities of our God. The Lord will do what is good in his sight. Tātou te tālo mo le ngā pai. Lo mātou te mai o whio le langi, le tuala o whio le mātanga o whio malawa. Mātou wala au, ma le loto whamau lalo se e whio mai. Whio mai ale lo wanganga pai e tau tō rua le mātou tāpua i ngā whaia nei. Nei e tonu ma ato toa I lau lava sila whangat. Heavenly Father, we call upon you. Bestow us with your Holy Spirit and baptize each and every one of us so that we may be able to worship you in all truth and honesty. In and through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray. Amen. Father,
Tātou tāpua i atu I le tua e ala I lona vi inga o Sauniga. O le whaitawina, o le tuspaia, tusu whilwhilia, mai le whenga inga tuai, no whai ngā tupu mua mua, ma tā upo e sifuru mariiva, tātou te whaitau whau wai, mai le whai upo mua mua e whangata e le sifuru lima. Whasinonga whai lea le tusu whaitau aso, mo le nei Aso Sa. No whai ngā tupu, no whai ngā tupu mua mua, ma tā upo e sifuru mariiva, whai upo mua mua e whapau mai le sifuru marima. Whafonga maia, o awhionga pai al tātou wali. Ua mawai a mea,
Ona oti ai leo na asa le tupu o le whanaunga a moni. Ona solo ai ane ai leo lo na tali e whai matupu. O te arawere i atu ia a luli, e atari o na asa. O ana nei mai lono tamati atia. Na awina atu ai lea e tarita sa mani e whamtara loto i ai te ia o lono tamati. O atu au na tarita i le lupo o whanaunga a moni ia a luli e whamtara loto i ai te ia. Ua whai atu ali o le whanaunga a moni ia a nuni. Whate oe ea. Wāwa mai tā vita i lo tamā. Ina wā au ina mai nisi e whaamtala loto i a te oe. Ua leo mai ea na wauna i a te oe ilo ilo. Ma whao matia. Ma anga anga no. Na puhei leo a nuni au wauna tā vita. O ia taki a lato awa. Ona sisele lese o lato ofu i tonu. E pau atu o lato lopo awa. Na au ese atu e ia te lato. Ua atu nisi ma ta wati a tā vita o mea na whaia i nā tangata. Ona au ina tuailea e ia nisi e whaaftai ai a te lato. Wau matua tele le maa o ia tangata. Ua whai atu fo i le tupu. Ia utona nofo i e riko se ia tu tupu a utou awa. Ona utou fo i mai ai lea. Oi noa whanau a moni o ina sia i lato e tātata. Abatua ai le a nuni man whanaunga a moni e tā redi a redi. Tasi le afe pa olo a tauna o lato. Ma au e tie e solo whanua mai ke soptani. Masuia maaka. Masofa. O lātou wha olo a tawaina mo i lātou kariota e tolu se furu afe, ma afe e lua, ma le tupo ma aka ma ona tangata. Na lātou o mai ma tola wapi i luma o me tepa. O wha poto mai foi le whanaunga a moni na i o lātou wa ai. O mai e tau ai le taua. Ua atu le whanaunga a moni, ua tofi le taua i le whai toa o le ai. A o tupu na o mai, ua na nofo ese i la tau i le vau. Loa i o apo o whasaka mai le sawa i ati e mamatua. Ona pili e nisi tapu e o Israel. O ia toki e ko i la tau i a pasara e Sofia. A o e na tatoi o le nuu, na ia tui na atu le pule i apisai lo na uso. Ma wala ato whaasanga tau i le whanaunga a moni. Whai atu ai leo ia. Ai maro mai suia i atia. O nei soto soina i atia. Ai a whai maro mai whananga a moni i atia. O soto soina i atia. Ia e whamalosi, ma ia whamalolosi i tātou. Ona o lo tātou nuu, ma ai lo tātou utua. A ia whaia e le ali i le mea e whinangalo i ai o ia. Ma le whai upo i sifun ma lima. Le tusi whiwhiria mai le whenga fōu o le tusi o ngā luenga lau apostolo ma tau koe sifuru ma le waru. Tātou te whaitau mai le whai upo e lima, whangata e le Soo-faatasi. Mai le whenga fōu ngā luenga ma tau koe sifuru ma le waru. Tātou te whaitau whia wai mai le whai upo e lima, whangata e le Soo-faatasi. Awo mai sila ma Timoteo mai Maketonia. Ona tino ulea o le loto Paulo. Wa tau tino alto i tangata i uteia o Yesu Keriso. Lea. Tisi vai lato
talo atu ai lea o ia, wa ulu atu i le whale o le tastangata matau i le tua, o iuso le ingoa, wa so ane i le sunakolo na whale. Ona feta lai mai lea o le ali a Paulo i le whaalinga i le po aua i te whewhe. Ai e tau tala atu, aua le whaalolongo. Ma le whai opo e Soo-faatasi. Whamanuia mai le atua, tātou whaitau ma whalongolongo i ana whionga pa ia. Tu maulo na vi inga, ne i o le whavavau lava, amene. O a tātou tauranga i le atua, o whoina atu mo tātou tangata, ne i whaonga ina i sosiala e whinanga la iai le le, mo lana whe au maritala le le. Mātou atua, o le na whaia le taulanga siri ara i le soifua tō Keriso. Ma leo i le sa tauro ma toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Na ia whaola ina le lalolangi o tangata hanga sa. Mātou te talo le ali e. Mātou langona le tāua, o lau whāsinonga mō le tangata malona ola whaitaulanga. O mātou whamau popo ai, se vaenga i titi ma le whataula. O mea lofa i tele na wāua fōina mō le tangata. Mātou wofo ina atu le li e whātasi, ma o mātou tangata, ina ia se ia sila sila lofa mai ai. Te lia mai la mātou tauranga le li e, whapa ia ma whamanuia, ma o au mai lo wanganga i leo noa. Mātou langona i pēr le tāua o le ola whai tauranga,
Ma le soifua e ofo ina e au na isi tangata. Ma i au ngā i lau fe au ma le tana le lei. Lo mātou whātau wā. Mātou te tālo e ale le suafa o Iesu. Lo mātou wali ma le whaola. Amen. Tātou pe pese le tua i le pese o Samia. Ma ea le pese o na Taitai ina leo tātou i tātou tāsanga. I le ainga o funfe ai, ma le marpeta. Tu sai ma tātou pokalame whasora. Te wina o le marumalo, ma le tātou whale tāpuai, ma tāpenanga uma. Ia whaia mavi inga o le tua. Tātou pe pese le tua. o tatou tausaga i luma o le atua. E paia lava la uafio. O le tolutasi e paia lava. E paia lava oe o le mataisau o le foafoaga. E mai le vavau se ia o i le whaavavau. O mātou vi ia lo wanga le lei e le mawai lea ia i mātou nei. A wāua mātou wala whai mai le fia ma le manuia. Ona o lau leo leonga ma lau tausinga manuia. Ua ma lei fua mai le nei Ekalesia. O lo nuu ma lo watu nuu ma ona tangata.
E tapena whaaleanganga o mātou loto o wā Sauniga o le nei Soo-faatasi pa ia. E langona ai le fia whaiae o mātou loto, o mātou anganga ua tumu i le loto ua fia vivi iae, o mātou pepese le vi inga e sili mo la ua fio. Mātou te whawhetai i la ua fio, o mātou toi wheiloa i ma le fia ma lau au auna ma le whatua, sa fia ngai la ua ma whainga malanga, ma tuatua ngia mo atunu e mamau. Sao mātou tau mate fo i le ete pētua mania. Wā fo i o le fōlaunga sa vai basa, ma whao peopea i le vāteatea. Tari tonu o le fili e le moe. Ai wau noa, wale se anoa le aso, le awa nga le leio la ua fio, whafo isia mai le malosi ma le soifua o la wauauna ma le whatua. O mātou wheiloa iai le mātango fie o la ua fio. Sa fia ngai fo i lau Ekalesia ma fuafuanga wa e tofi ai I mātou. I so se tiute ma so se whaiva, o e wala au inai I mātou. E ui ele tau mate o nisi o taimi o soronga le lei, o nisi o taimi o la pelapea. Ai whawhetai lo mātou tamā, o mātou lu whaatasi mai le neita tai au fau. Ai o Lotu maupea le manuia mai la ua fio. Whawhetai tele lo mātou tamā o nai o mātou whanau a onga sa whea ngai. Le lava I aso ma o onga e maise o sa ilinga o le poto salalau. Wā so lātou lumana I manuia I ainga, nuu, Ekalesia ma le atunu. Whawhetai o no le tapo inga nai o mātou tina ma tamā mātua sa whaia le whaiva o le popo, pea o le whala, a o alo whaiva le mālosi o le Ekalesia I anu fufuanga e maise ai, au mea lofa. Nai o mātou whanau iti, o le oloa tā ua ua e fua ia I mātou. Langona I pēa lo mātou nganga e fiasanga whawhetai a pēa lau o fio e whawawau. Whawhetai lo mātou tamā o na au mea lofa mo I mātou I aso whaiso. O lau pule whaasoa e ala I le soifua ma so mātou wola fua I fua mai. O lau whaasoa e ala lea I le tamau a inga whaaretino. O le mawhau e whaasilisili le anganga. Mātou te whawhetai o le nei aso, mātou sauni e whaalongolongo I se wheau mo I mātou le nei tai au. Tō matau ina ai le amtanga o le nei vai aso, ma ona fuafuanga. Sili o na mātou fia whawhetai o le tongi o lai tasi ai afi. O le mali o lo walo pele, o sao whanga umai I mātou le tau a mea tonuina. Ona o le alofa tu noa o la ua fio e le mawailea mo I mātou. Ai ui so mātou anganga ua tumu I le whawhetai ma le loto o orioli. Pagalawa lea, e tū ai olo. O mātou mautinoa lo mātou lea atoa I luma o la ua fio lo mātou tamā. Mai lava I le tumutumunga o le nei Ekalesia se ia pā ia le whanau lalo waoa. Ua tumu lava I mātou le anga masisei, lo mātou le atoa e a mata mai lava I tonu, na yo mātou a inga, o le atoa so mātou Taitai inga. O mātou le whaamaoni o mātou tiu te tau ave. E le ngata I lea o tonu, o ngā luenga wa e tofi ai I mātou. O sili lava lo mātou le whaamaoni lo mātou tamā. Mātou wala auina I tonu le nei Ekalesia o sila mai la ua fio. O le aiso vi inga e mātou te toi whaafo I atu. Ai ona mātou whaalumaina ma toi whaasatauroina, lo walo pele na maliu wa waso mātou manumalo. Ia e lo whangia li whaunga le Ekalesia nei ni tai au. Ia e whaamangalo so mātou a mio le tonu. Ua loa o na e sila fia, la ua fio lo mātou tamā. Ia masaa ma le tonu le toto le tama I māmoe ina ia ola le sala I mātou nei lo mātou tamā. Ai sila whaafonga maia oe lo mātou tamā o le malua papa. Lo mātou olo mā walunga, lo mātou sulfa inga, a o so mātou talipupuni, sila fia e la ua fio. Le ai lava so mātou mālosi po so mātou tamau a inga. O se iloa po o se sila fia a totoa ia I mātou nei ma lo mātou whatau waa. O mātou wala watu tamā, ia e lo whangia la mātou tautangi atu o wā se manuia o e mātou nei. Se manuia o le nei Ekalesia, o lana au auna ma ona tangata lo lotu.
Se manuia o na yo mātou tamā matina mātutua ma na yo mātou whanauiti. Sila fia lau fio le moi mitinga le nei Ekalesia ma na fufuanga. Ina ia tupua e maola le fatu na kito. Ia ola mawhala ina ia ofanga iai manulele. Ai la fo ia lo nā tātai mapuai se ua vai vai. E leo na i mātou nei, ai ina ia vea so mātou whatau wa ai whailea mavi inga o lau fio. Whamanuia i lau au na ma le whatua ma le no whaalo. E mai se le lolo le nei Ekalesia mo na tangata tapua. Whamanuia i se o mātou nei atunu o Samoa mo na Taitai. Wai a fua mai lava i maunga le manuia o le nu. Lo whangia le ao le malo, mo le whainga malo, mo le palemene o Samoa. Maua pēle tō whāwhe tutu nai na ia manuia si o mātou nei atunu. O mātou whānau a onga o lo whawhia ngai ai ma le sailinga o le poto salalau. Whamtala loto lau o fio. Tala o lātou mawhauwhau ma ia mamao lātou silsila. O lātou o le lumanai o le nei Ekalesia. O le lumanai o ainga. Manuu ma le nei atunu. Mātou sauni e whanongolongo le ufolfolo le nei tae au. Ia e whangana ina lau au na ina iadu ma le mana lau ufolfola. Ina ia ngoto yo mātou loto ma o mātou nganga e tā penai mātou lo mātou ola whale nganga. I whailea ma o mātou talipuni lo mātou ola o langa whale tino. Whamanuia mai lau a fio le mātou tarsanga i le nei tae au. Onon suafo Yesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Whalohina le ngau whaatai, ele sunga te akono, funwheai, tuanai, fia ingoa mālolo, whai mosui o la inga, mō tae tātou tāu sanga i le tua, i le nei tae au. Whamanuia le tua, i le soifu whai tāu langa. O le avanua le ne, mō alum whanau o tātou Aso Sa, Kids Fellowship, Lotu Sao Tawa mo tātou tātou inga. Father, it's good to be back home. Thank you very much for coming to church today. I see that a lot of us are not here. But today, the message is very important. Today's theme is responding to hostility. So the kids and I, this is my class, this is the second tour they made. We had to discuss ways that we can
address hostility. In the reading today, we know and read from David's response, but that's to war. But we believe that hostility doesn't have to be war. Hostility can be in the home, it can be in the school, it can be just outside your backyard, in front of your street. Today we only have two scenarios that our class would like to put before you. We had a discussion, and this is the children's response to hostility. So the first scenario is the kind of hostility that maybe a lot of us married women face from time to time. So sit back and relax, and after church, maybe come and talk to me about your experiences so that we can share with our children. Because as they grow up, it's our job as parents, as peers, to help them find a path to peace, to love, harmony, and we believe that this is the answer to today's theme, responding to hostility. Ekalesia, oi. Ai mera me ai mo fiai. Came at 1. I didn't know you'd come today. Se mera me ai mo fiai. Dad, calm down. Here's your food. You okay, Lisha? Dad, here you go. Fe ko ye, me fe au ya. Mai ka kau le vang kau ka penga ku me ai sa fiai. Sa pa ko le yang akit. Mera alunga. Sa lo fia mo ya ko. The second scenario is something that's very common today, and that is the problem that our children face in school, in social media, even at home or even outside your backyard or the front of your street. Bullying is a serious issue that we have to consider, and your role as a brother, a sister, a mother, a father, or even just a friend, or even just a passerby, your role is very important. Tau nga ga ka dira mo. Kaya ko kire ko pa. What do you guys want from me? Sa ka lai nga ma. I don't have money. Pas. Ya. Ta. The hostility we face today is everywhere, but it's your response. So, today, the kids have decided that the best way to respond to hostility is by keeping peace. It doesn't matter what sort of situation you find yourself in. We believe our response to hostility is peace. We must always be the channel of God's peace. So today, the kids' message is to fight for peace. So Beta is going to sing our song, Make Me a Channel of Your Peace. And we hope and pray that this message resounds with everyone, and that we all have a place in this world to try and fight for peace, no matter what kind of hostilities you are faced with. Let us fight for peace. Let us fight for peace. Make me a channel of your peace.
whaftai atu ele. Ai ngā whaonga le aonga sa, mō le tāpena ina walu whanau, walau tō mōli mau i le tala le, ma le whiau whale nganga mō le nei aso. Manuia lava o tō, manuia o tō whanau. Ao le whaia launga e, fi whaonga ina le avano ta haua, whatalofa ma whawhelo ai atuai, uso a malo, mwhai o na tātou, tāpuai ma mafuta i le nei Aso Sa, lau te lenga o tanga vaia, ma le whalitua, na au, ma roli so i fua manuia, whaftai le atua i avano ma lau lau, whai o na tātou tāpuai i le nei Aso Sa. Whawhelo ai atu whoi lau te lenga la lau, kuka ma le tinai a maweta, whai malanga mai ni sila, mo wha moenga o ainga, na wia le tua, na nao mawano maua, mo whai anau tātou tāpua. Anga leile tua i wha moenga, malanga mamau mai ai, ya mau pele, malosi, tau tua ai a ainga manu. O le launga i le suafa mamalo le tua le tamā le alo ma le nganga sa. Amene. Moa le matua o le launga i le tusi sa whaitawina i le whenga inga tuai. No whai ngā tupu mua ma tā upo isifuru ma le iwa. E whia whaunga ina le whai upo isifuru tolu e whai ma matua o te whaitawina. Ia e whamalosi mai e whamalolosi i tātou ono lo tātou nu, ma ai alo tātou o tua, ia whaia e le li le mea e whina ngalo iai o ia. Be strong and let us fight bravely for our people and the cities of our God. The Lord will do what is good in his sight. Manatu au tua mo le nei Aso Sa, tusa mal whasinonga le tusi whaita waso le Kerisiano. Tali atu i Sawanga, responding to hostility. Tali atu i Sawanga. Aona whesilingia sa tātou tali se mea. Tali whesili o suenga, po le alava se vaenga o soi fua ma le ola. E masani ai lua atari. O le I, o le ai. E tilo tilo iai le tangata, e pe ona vaai i le tupe siliva. It's either heads or tails. O vaenga ma vaenga masani o le soi fua ma le ola. So se mea iai le fia fia, e te tau ona iai ma le whano noa. So se vaenga iai le sauratonga, e iai foi, le ola saisaitia, ma le ola sawaina. A suru ia le la, Lotu soifua ma le mātou wola, e a tangia le paolo. Iai atata o le paolo. Iai aso e timu, iai aso e mungala. O le whata tonga lea, o Lotu soifua ma le mātou wola. Lea e tele na fua iai tali. I so se mea e silingi ai le soifua. Tai aole nei, o mai le manatu au tū, tali. What is your response? Lano tali teime sawa ina ai. Lano tali teime sawa ina ai le ola mar soifua. E ele manatu le launga i leia seisie i te talo moni sawanga. Umai anto le te talo a funwhi ai nei taia. Ine ia se vai ngor taro o fa pe funu fe a leri e
alofa mai ani sauanga na mo mātou le nei asa. Ia. Tātou te talo e, alo e se mai. Tātou te talo e le atua e alofa, sei tafi ese, ni pōngi sā, ma ni sauanga, ma ni whānoanoanga, o meia. Ia a fia te rei lo ke o soifua, malo mātou wola. E le mawhai o na tuesina sa wanga ma mea a fia ai lo tātou wala. Mana tu ai le la au leo le vine. E ona o tātou e le ini vine i Samoa. E loa le la au le vine i le la au le fue. O le vao so solo. Ia po la au e peo le vanilla. E le ai so lato stem po se onga la au malo. O la au e tupu vai. O la au e mawhai, o na au se mawalunga e le manatu ya. O na o mea o lai pipi, maso solo ai. Le ale mawalunga o le la au e so solo ai le vine po le fue. O le mawalunga foi le na o lana solo ma lana tupu. E ui lava lai na le ai sona po ngati. E malosi ai. Ai le ai se savili e mawhai o na whiula ina i lalo le vine. E tu le vine. I le malosi o le la au po le alava le mea o whalango lango iailo na solo. O sauanga ma whawhitauli e tupu i loutou soifua ma leo. E le manatu o le launga o mea iawa o mai e ne tua. Tofo i nai le vine. Ai fua nā le tali e tātou. I le mea le nai te solo ai. E fua le tali alo vine. Pe a whai o le nai te solo. Ma whalango lango. I a Keriso. Ia po nisi mea o le ola nei. O le tala wa o mai mo tātou i le tupo tāvita. I na ua maleu le tupo a amoni. Sa anga le lei a tāvita malana no fua inga. Na manatu leo tāvita. O le ave le si. Ave le si elo na malo e whai loa le nganga whaftai. Taunu watu le si. Ia, e ese la ngona o iai. I e sa fautuaina le atalio na asa o anuni le wa vea matupu a moni. Ina o fasise. I oe. Mea mo mua le wa sise. I le nofua inga anuni. Malana vine. Sise le la au whalangolango iai la na tupu. Taunu watu le si e le malo i Saraelu. Ia ai whai mai a whautua anoni. La o whionga le tupu. E ese le mea le nai o mai ei la walina. Nai o mai e whaavalea tātou. Nai o mai e sipai. Nai o mai e a mai mea e vāvaai ma ana i le nu. Tālo whai a anoni. Malana no fuainga. Malona vine so solo. Ina ua sese de la au e whalango lango ia. Ia wa whaile ngai oinga. Whaile ngai oinga e whato i lalo ina ai le sāwari mai i sarai. O le ngata ina sele ulu, sele ava, ia ai toi ta tipi oti whapupu ma o la tau la e. O maua e tā vita le tala, ato leo tā vita i nei ona tangata nao i Sāwari.
ia awal popole afe ane ye riko fatalitali aina se toe umi auto ava mo tolo na fa wa mai leo le mala ya woni va aya to tato nu o to wo mai fa pena taro fa manaya anaya le la au le fa na lango ai le vine tavita la au le lotu maula de lia ma le lotu maula no me o tupu afiane koma pole o me to tupu a fai wa ve sea o lo malau ava o mea e patino le tino wa mea wa faina i le tatou soifua ma le ola le tino wa ave sea o na ole o la masalo salo ma le sawaina e nits mai Davita ma le whamanatu afe ane afe e riko manolo na yaso to e tutupu whawau mai le mana Yo, ya, pita, ele mo not firi. Ne lava o toi tupu fo isi la ngona ya anuni malona nu wa amoni. Woi wa maua Davita le ta. Wa le fi Davita. O le asi tau mai ya tato. Sa ili veves. Veves solo anuni vala au ya siuria e o mai tau le taua. Wala au ia arameta, o mai, tātou Soo-faatasi e whasi sarai. A lea lava e nofo, ia le tupu o Davita. I le i vevesi. Ai na ua maua e Davita le tala, o lea ua fou mai le taua. Ona wala au leo Davita ia na wauna o Ioapo. Tasi o toa, le no ya e tapena le autau le ale me fai ona toe nofo tapena le autau fatari le fa moe la wa mai ya ona olo le o Ioapo ma apisai ma tangata na iai le no wa ngata wa ia e tolu o le tala lea a oina sawaina i tātou vaenga mua ia o tātou talia me o tupu le lotu maula. Vaenga lona lua tilo ane i mea wa au mai ele tua i o wa au mo tātou lima. Look at the resources that God has given us to attend to things that have come up in life. Wawai atu Davita. E le Taitai whea wautai le numera o tangata tau o Israel. Ma numera o Amoni Masuria o lea wa sauni mai e tau. Ia pawal tala na whai a Ioapo. Ia e tā pena le au. Tau leo Ioapo wa tala noa malona uso apisai ma whapeane tātou sauni le taua. Le avavai o isi e Taitai o e o mai isi o te aruma au vai atu e manau mia Soo-faatasi mato wanga ia a e vai mai o manau mia Soo-faatasi a ngai mai e Soo-faatasi a o upu a whai matua o le launga le nei tai ao o upu ia Ioapo na ia whamalosi ai le nuku o le tu ia e whamalosi mo whamalolosi tātou e o e taua mo tātou nuu ma aia le tua a ia whaia e le li le mea e whinangalo iai o ia io e langona ia o Ioapo o le a tātou malos o a mea wa au mai le tua i o wa au ma o mātou lima e whenga iai ma le laro lang sawa e muli a ia o nau tātou whapeifa a ia whaia pēr e le li i le mea e whinangano ia io e leo se tātou loto e leo ni o tātou mana
Ia langona Lotu maulalo e tali ai. Tātou te wha moe moe pēa I le tua. Tātou te wha moe moe pēa le ngā ruenga le nganga o le tua. E whi sōsua ni mai. I teimi e sawaina I tātou. O le tala na maua. Ia. Wawa ai mai au a moni le. O Suria. I le fau atu le au tau a apisai. Ia. Sosola. Tilo mai a moni ma le tutaua a moni. Wa solo muli Suria. Sosola. O le au tau. Ma le vine. E solo fa moe moe. I le feso soni mai o le tua. O le vine le nā e tupu. Ma ola. Ma mawhai o na te te atu. I sā wanga. Ma whai o na te te atu I sā wanga o le ola. Le melele foi e. Mo le mau I le tala sā whaitawina I le whengenga fōu. Le ngā ruenga wha apostolo sa whenga iai ma Paulo e le I whai ngofi. Ai le fōfoi a Paulo le whenga iai ma lui tau. E le fōu a Paulo le aruatu ma te te mai. Ma sani ai le apostolo. Le lau taunu mai le vaenga sa tātou whaitawina. A se vaenga I titi le ngā ruenga wha apostolo na whenga I mo Paulo. Leo ato le ngā ruenga I Korinito. O le nuu le e whapea e Taitai o Las Vegas I le newa I tei. E iai uma me whawhiwhia o le ola. Le tau whai atu le ngā ruenga al tala lei. Ai furi tua mai tangata. Te mai nisi. Nisi ia ua o lava. Lo lato mai ai le apostolo. Ia le whamanatu. Ma whamalosi ai le whalinga na moiloe Paulo mai le tua. Paulo awa te whewhe. Tautala. Whailoa I tangata. O loso I fua le tua. O le vine se solo. Ma whalango lango ia Jesu Kevitso. O le vine le nā e tūpea. I aso e matangi tonga ina ai le wholama. Pesili leisi to ina. Ina ua vai atu wa tae le lato tipoti. Ana whailelo nto lua. Mama. Ana wha le tipoti ua mama. I le to ia o ngā vetia. Ave mai le lo matua. A whai e te mana oe. Iai pēr le vai te tono le tipoti le asio ta ainga. A walta pē ale paipa. Ki pēr. Na iai pēr le swa vai tono le kate ua tae. E wha pēr le vaai lo ta ola ma le soifua. A o iai le tala le le. O I tātou lava o kate o tae. I le tele o lui tau, ma whawhi tau. E awane I mate ai o na utu pēa I asionga le tua. Whai tau pēa le tuspa ia, ta talo I asoma. Whisiri le tua, mō le whasilonga. Na iau ngā pēa, lo tātou whatau wā. Mō le mause tasi o Tamati I sa aru le ami. O lana le masani e foi mai loa le lato pokalame talo. Ai foi le si a uso le lato pokalame. Ua whai ma whaso e sa. Vai mai loa te talo le ateli. Ia o mai whala velave. Tau ai maa ma meo. Vai ua lava nata. Sa wa leisi vida I leisi aso tongi iai ona se vai palpala. Ia, o martalo le tali ona tango atu leisi vai. Wa alu fuluma.
A vese uma palpala na iai o na le tui vai o moenga o le na ia tongi ia i se vai. E ala le uso le taia. La fu e toi te talo le atari. Ia mawhate e rwa e atu. Ua mamama na iau ni se vai. O le aise palapala o iai. Ua umo na fu. Tangi lo. Anto e fato ese. Ia ma le me siri o na tāua. Wa vea ma swinga o lona ona. Ioe, wa vea i ma Kerisiano. O te tonu i le atua. Ma wa mata ai foi. Ona te talo foi mai. Ia, Ekalesia e whapena, le vaenga, ma le tilo tilo. Itali ese. I tu aso e sawa ai nai tātou. I voi nisi o tātou manatu, i le se mene tali e fu. Nofo le, ma le awhia fua. Aua le tautala fua, aua le tali, aua le ngā ioi. Ai whamawina le, se tasi o psychiatrist i longa o le lalulangi o, i swafa ia Meringer. Na fsilingia. E te tasi o tustala. Meringer, o le hana utala i le tangata wa fiero na mafufa. Le hana utala i le tangata wa fiero na mafufa. Pe iai se whainga. E whai ai. Pe a whai o ia ua whai ma whawhitau. I isi tangata o le society. O lea manatu uma le au whaitau. O lea tali Meringer i se tali whapea. E alo e inuana whala au. Pe alo e vaai se foma. Ale tali e Meringer. Pe mai Meringer i le tustala. You should get up, get out of your house, find someone in need, stop being selfish, and help them out. Tarina, ale foi mai longa o le mafofa. Il tangata o lo manatu ane, ia ke ia na oia. E iai fo isi tangata o manao mia le whasao lotoina sili atu nai lo tātou langona ia mo i lava le tai o le tele o teimi e toe sawa ina tātou e o tātou manatu e le tau o mai nisi e au mai sawanga i o tātou ora i oe sawaina tātou o tātou. A le ma whai ai ono o tātou turai. Mori mau. Ma tau tino le lofa o le tua. Tātou te manatua e le vaenga tangata. Ia ma whapea i fō langona. Tilo mai le vaenga le la. O lewa o inei. Le ale tala e whai mai vaai mai o sau i le Lotu Uniting Christian Church. Vaai mai o le Lotu whai mai e whai moa i le ngore whai whea. Po le ale mea a whai i whanau le i whapai aina. Ai launga mai. Langona sawaina. E toi toso ai ai le vine ia i lalo na ia. E au noma le susolo. I lunga i le sātau o uma o na tāpena ina i Keriso. Tele a fianga o iai se tātou o tunu i le nei kai. Ioe. Tātou wa ai ma whaitau ma le loto momo
I le tele o vevesi ma sau wanga tupu. Feselingia. Pea le tofa ma fautanga. O le ai sa ili ai le tali o whawhitaulia. Ioe. Te leo vine ia solo lunga. Tu mai ni sa tau e aves fa solo ai. Malosia. Ia manatu le aiwa. Lava matutoele ta mai ma le malosia. Lava matutoele poto e fai ai le fai unga o me tau na fai. Na feto aia masuria ma amoni sele le laulu sele le ava sele le lau sekete vesi loa pe o le fiti o le ia o le papa ai sea in leo so solo lo vine sa tau o kiwisi ua wha moe tele I lo tātou malosi. You're being very selfish and wanting to do only what is good for us and not for others. Ona, ola lo tātou soifua, whatua tua, e whalango lango, I mea lofa le atua wau mai, e ala isi tangata. Oka lale mana. Ioe, ona le peile iau, o le lo matua le sa moe I le potu ea malulu. Ki ea malosi le ea malulu o le potu. Au o vevesi solo I lana whanau e su e mai se parankeki, ve me wo maaliki. Ala ele me fai ngofie fai, ta pele ea. Pe a fai umari. Ai leo le ki lunga le e to e su e mar parankeki. To e haru ai mar gas pau. Saua ina e au mai ai tātou ia tātou. Io. Au mai le whatonunga I le fōmai. To e va ai le lei au tau mafa. Nai ma fu ai lo mai. Ai sau le whare whai mai. Whalai mai le ma moe. Wa ai le fasi povi maasima e awane I misi. Au mai a la tamana e pe o le fasi mori le sama o le melololo. Ala iai le fufu. O I sawa. Tau sami me ai pare. Lo tau soifua ma lo tātou wola e manatu. Le ha ele me e leiona. Tele mai tala tangata I a taita. E me lina ita mai hale I a taita. Te vai ane. Pele o hafu atu I lo tāwhata wa. O na ita fua I o. E a whai poi. O ita mai, ma ita mai. Mai le atua. Ia Paulo. Awai te fefe te tautala ia. Wai te fefe te whaai loa ia. Awai te fefe taulongo longo ia. Le sao le tātou Ekalesia e ala I le upu fau. Launga ina o le upu a le tuai. Le aso, ma le aso, ma le aso. Talo whae. Vi ia le tuai lo tau soifua. Fola. Lo tau soifua. Whaitaulanga. Lo tau soifua. O foina e whaleo. Le whinangano le tua. Awa eini se manati. O lo tau tūla iatu. O sawaina e oto. Le fai ngofi. Upu matala e la lafu mai. Nio fa mai e le fa uina o to e tula. Me e le te tau na tula iatu tina.
E mai a la unga mai a. Ele yo mai fai mai star. Mea ia te tupu e loi tau ai. Le vine. Ai lea faina. Pe a fai ore nae so solo. Ile sa tau o ke wiso. Ekalesia e. Mai fumo whaafufonga le atono. Ua maua tālau iei nisi o awhio anga o tātou atunu vesi o tau. E o lava i le oti ua le fefe deisi e whao. Le nofo sawa aina o tupulanga lalo vaoa i le vao awhio anga talo whai. Ua sisi a nei tu afa tangata. A wale se i fesiriane, ma whaitau, ma wa oina, i le fesosani mai o le tua. Me ave sea, tu e wha tupu ina e lele. Lotu soi fuawana wina i le tala lele. Ia o ngā, mo isi tangata. Le alau tali, sa wanga o le ola nei. Lotu maulalo, fa moe moe le atua. Amen. Tato pese usauni.
talo whamanuia. Lo file mu le ie, mātou wālau pēr ma le lotu whamau lalo, i le lofa ma le anga le leo lau o fio, e fusia ai lo mātou whatau wā, o mā futainai mātou i aso uma le ne iola i loa nganga, ne io i le whavavau lava. Amen.